Hahoi shem nga wa na hpang ai ra. Hahoi ngu gaw Yehowa hpe n tsun kwi ai ten kaw lang ai ga. Rai, tsi wa maru ga n chye, dum sa jang maru hku, maru wa Jinghpaw ga n chye, dum sa jang Jinghpaw hku, ha. Chyeju grai kaba sai. Ya, hpa rai ngai ndai mahkawn hpe woi mahkawn ai ta nga jang, Scottish ni a Auld Lang Syne ngu ai grai ahkyak ai mahkawn hpe, Sara kaba Maran Robin, Robin ngu gaw u mying re, shi gaw 1958 ning Manmaw kaw n nga mat wa. Dai gaw ga yan lahkawng ga, hkyen hkaw ai nga lawm ai n rai. Majoi shingra ai dai hkyen hkaw ai nga hpe anhte nkau mi gaw byawng na hkaw mat wa shadu ai. N re, hkyen hkaw ai he re. Hkyen hkaw ai, hkyen bung, snow cap mountain, dai hpe tsun ai. Oh, hkyen hkaw ai. Hkaw ai he re. Dai gaw anhte yawng gaw hkaw mat wa shadu ai le i. Hkaw mu gaw hkaw ai rai tim, anhte gaw hkyen hkaw ai majoi shingra. Majoi shingra ngu ai hta gaw, ndai ngai bai hkaja yu shaloi gaw ndai, ya, nanhte hte grai ni Kentucky kaw na, ndai Noa sanghpaw mara ai Ararat bum, dai gaw majoi shingra rai na re. Dai kaw na anhte yu wa ai ni, hpang jahtum gaw ndai, Sinhpaw dan layang ngu ai Tibet hte Mawa mungdan lapran kaw, anhte wa nga dai gaw, too much fertile land kaw nga ai majaw, ndai population explosion byin wa. Dai kaw na anhte ya nang de yu wa hku re da. Dai re ai majaw, Sinhpaw dan layang nga majaw, Sinhpaw ni kaw na Jinghpaw, ya gala mung gaw Shapawng Yawng Singhpaw nga tsun ai nga. Dai ya ngai ka ai laika kaw gaw, dai hpe ngai ka n rai sa, Ola Hansen a shi ka da hpe ngai research bai galaw na ka da shaloi, anhte gaw majoi mun hkama ni yu mat wa, kan yan ni gaw grai lawan ai shanhte gaw. Rai timung, anhte gaw systematically migratory hpe galaw ai ni re. Dai re ai majaw, dai Sinhpaw dan layang kaw na yu wa yang, the leader of the expedition gaw shawa hpung Gamawn, Gamawn nga mying dai ngai, kadai n shamying ai shadu yang, nang IKBC kaw he sa mu la. Grai hkyak ai law dai. Shawa hpung Gamawn nga dai. Dai wa, shangai he ndai. Shi gaw the leader of the expedition. Dai kaw na she, ndai, လူကယ်ပြန် nga Myen ni gaw tsun nga, လူမှုကယ်ဆယ်ရေးနဲ့ ပြန်လည်နေရာချထားရေး dai gaw, mana wa ning-awn da, mana wa ning-awn. Rai sai. Dai, nang kaw gaw poi up nga baw rai nga le. Shing rai na she, ndai, gender balance byin ai. Hkrinlum majan hpaji htu shan. Nga dai gaw, ndai, ya, sadabu ni gaw hkrinlum hpaji shakat ginra nga nga, htu shan ngu dai gaw, အမျိုးသမီးရေးရာ rai na she, spiritual gaw nga shaga nga wa ga shaga wa, nga shaga awn tawng da. Dai gaw ngai ka da gaw ndai Ola Hanson a research kaw na ngai ka da. Dai awn tawng dai gaw, dai ten gaw anhte gaw mahtum mahta ngu ai, Myen hku ngang gaw Brahma nga baw rai sam ai. Lu dabai na half human creature tsun. Dai re majaw, anhte gaw majoi ru hkrat wa ni n re. Dai majaw Myen mung shang ai hta, hpang jahtum shang ai ngu gaw, systematically anhte gaw migratory hpe, process hpe galaw ai ni re. Shing rai nna, ndai nga shaga awn tawng ngu ai wa gaw hpang jahtum. Dai hpe yu jang, BC htum wa maga de ang ai, Yesu shangai wa hte mu wa bung ai zawn zawn, nang de Bethlehem kaw Yesu shangai na wudang kaw jen hkam ai ten hkan mi rai kun? Dai gaw anhte research, further research is requested nga baw le i, ndai anhte IKBC ni kaw mu lit mai la ai. Ngu mayu gaw dai awn tawng wa gaw shi hpe sa du da, mayu hpe gaw du jaw nga, du ngu gaw kayin kaye re le i, hpunau ni gaw ndai sinda shan la, shing rai nna, up hkang ai ni hpe gaw kawn magyi ngu ai i, kawn sha shawn ai, shing rai darat daroi dai zawn re yawng hpe shi gaw nta gap yang mung ngai na, ndai nra hpe yu na, myi moi gaw anhte gara hku gap ai kun n chye. Dai hku rai mu, nga dai Ola Hanson shi sawk sagawn ai hte Yesu wudang ntsa gaw anhte matu jen hkam ai, ya gawng malai hku na, nga shaga awn tawng hpe, ndai hpan wa ningsang, chye wa ningchyang hpe re yaw, chyang n re, not the black one. Chyang ai ngu gaw lawan ai, chye chyang ai dai re. Hpan wa ningsang, chye wa ningchyang, asak daju Karai Kasang, asak madu a ntsa na daju re, Karai Kasang ngu dai gaw. Dai re majaw, Hezekia shi asak 15 ning jat ya ri nga shaloi, Karai Kasang gaw asak daju re majaw jat ya ai. Dai hte maren, Mawshe hpe ndai Egutu mung, Egypt kaw na Israelite ni hpe woi wa ai hpang shi gaw dai Nebu bum du ai shaloi, Mawshe hpe Karai Kasang madun ai, lera gaw Jeriho mare re, mungkan kaw ndai shaning na htum ai mare re, mu a ni mu ai, Yawdan hka ngu dai re. Rai timung, asak 120 ning hta jan nna, n mai nga sai majaw, na moi mang hpe ngai nan makoi na, nga na Moab plain ngu ai i ya dai. Dai kaw Karai Kasang mung, Mawshe a sawm hpe makoi. Ya Israel ni mana maka kung kyang ai, ndai Haifa City ngu ngai du yu jang, Israel ni gaw ndai electronic hpe gade ram dang a ta nga, anhte Jinghpaw ni Magobi Desert du shaloi, zaibru sumri rit na ni e nga hkaw da dai. Ya ndai phone ndai ni yawng gaw silicone rai nga, zaibru rai nga. Dai anhte shawng ngu mayu gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw hkye tu mahuk kaw lawm ai. Rai timung, Israel gaw shanhte dai mayam shaning 430 ning yam ai. Ya anhte rawt malan hkrun lam gaw, dai ning hte 65 re majaw i. Chyum laika gaw, Hparao hkawhkam hpe myit shaja ya nga, shaja ya taw nga. Dai majaw anhte kazawt ai ngu dai re. Kazawt ai ngu gaw, sara ra rawng nga kaw na kazawt ra mat ai. Kazawt na America du wa. Dai zawn re ni gaw anhte Karai Kasang lajang ai lam re. Shing rai nna, Israel ni gade kung kyang timung, ya du hkra dai Moses a moi mang hpe n lu tam ai. Iran hpe tang nna, shi mungkan hpe tang nna, dai pyi gaw Karai Kasang lajang ai, Hitler ngu wa wan kru i, 6 million sat kau lu, laman sat yang gaw mungkan ting gaw, ndai Yesu hpe jen sat ai zawn, anhte hpe mai jen sat kau ai, ngu hku na mung, anhte myit mai ai. Dai majaw, dai ni na nye ga baw gaw, problem solving education. Dai hpe ya ngai yaw gaw, think globally, mungkan hku na yu na myit na, act locally. Locally ngu gaw buga, ya anhte mung KBC hte matut ai le i. Chyum laika kaw marawng ai le, tsabyi hpun shi kaw nnoi ni e gaw, krawp hkra nan, krawp ai ngu gaw, hpa nan n nga ma dai hpe krawp ai ngu ra nga. Dai re ai majaw, ya mi htam shi, grai n gun lu ai. Nkau mi tsun ai, htam shi gaw hpa majaw, ga shaka nnan kaw n lawm ai, hpa majaw practice galaw ai. Anhte KBC gaw htam shi masing hkang ni ma lang ai. Kaga denomination ni n lang ai. Rai tim, dai hte wa masan sa ai, ngu rai nga, Jinghpaw ga, masan sa ai. Dai re ai majaw lang ai. Lani mi anhte gaw, ndai, n ra mat ai shani gaw, htam shi masing mu dawm mai ai. Ngu mayu gaw, context kaw yu na. Ya, nanhte gaw, nang gaw htinggaw 25 hpa myit kaji shara nga ai. Judson Yuda tan wa Myen mung 6 ning rai jang he mawng naw ngu langai sha lu. Mi ngai tsun sai, May shata praw 5 ya kaw na, ndai Rhode Island Province myu kaw, anhte hpe sasana dat na matu 40 ning nga ai hpang she Lyon hpe dat ya, dai wa mahka li jang hte si, dai hpang Roberts bai du ai. Roberts bai du ai dai mung 4 ning na jang she marai sanit. Dai kaw Maran Atan Yawng ni, Maran Bawmung La ni, Shalai Nang Zing Yung ni, dai sanit hkalup hkam la. Ngu mayu gaw, Yesu tsun ai, Mamtum mu ga de hkrat na n yat yang gaw n du ai da. Dai re ai majaw, anhte IKBC ni hpa myit kaji shara n nga, dai hku re ai. Dai re ai majaw, ndai skin deep ngu ai sara kaba gumse ka gaw, shi tsun ai gaw, Ola Hanson gaw myit htum mat ai. Manmaw ga du rai she, anhte gaw ri ni mung Kachin lu myu tung nit ye machu gaw lawm ai ra nga. Matsat shapat, manam shakram, grai myit htum na zawn nga ai, dai ni hte sa hkrum rai. Population, mun sha nga. Ha? Shi gaw amyu ga 41 chye wa. Literature doctorate. Ha, lahpawt dai da. Ngai chye hpaji hpe ndai zawn re. Rai tim hpang shi, anhte Kauri krung kaw wa nga rai na. Shi dai kaw loi mau mat ai. Anhte Kauri krung kaw gaw, Kauri nga ai, Maru nga ai, Zi nga ai, dai hku. Rai na, dum sa sa yang, ndai sara kaba, du kaba Lawam tsun dan ai. Hahoi, Shem, nga wa na hpang ai ra. Hahoi ngu gaw, Yehowa hpe n tsun gwi ai ten kaw lang ai ga. Ha? Dum sa ndai ni wa dai lang. Rai na, Kauri gaw Jinghpaw ga rai nga le i, naw n cheng i, shat sha si i, naw kadai kasha law nga, naw nga, grai lang ai anhte gaw. Rai tim, anhte wa Zi ga n chye. Rai tim, dum sa jang Zi hku. Rai, Zi wa Maru ga n chye. Dum sa jang Maru hku. Maru wa Jinghpaw ga n chye. Dum sa jang Jinghpaw hku. Ha? Ndai ni kinship system shi mau ma jang he, n-gun bai lu. Dai deep skin nga dai gaw hkaja yu mu. Dai kaw na shi gaw 36 ning hpang jahtum dai Minnesota kaw shi si wa mahka pyi, Ola Hanson. Hpa baw sha mayu n ta, nga jang, Jinghpaw shat kata, mai lu jang gaw sha mayu ai, nga si mat wa. Dai grai ahkyak ai yaw, IKBC ni. Jinghpaw ngu ai, gade ahkyak ai. Ola Hanson myit n htum mat ai shi. Shaloi dai tsanum wa nga jang ndai, nlung langai mi gaw sam mu ai, ndai laika gaw lawm ai, ndai hkan yawng ai. Ya ngai tsun ai gaw ndai laika kaw na tsun ai re. Dai gaw emoji, emoji ngu gaw Egyptian ni mu ayuk tsa le i, mawa kadai mu ndai, ga shadawn mawa rin nga jang, masha sumla kaw na rin byin mat wa i, ta hten nga jang mu, le dang akoi dai gaw, dai gaw, Egypt ni ndai, Jinghpaw ni a emoji wa mu ai. Ha, ha, ndai ni gaw kaning re ni ta? Bai laika ngu hpe ma tsun ai. Ya kalang lang pulpit de na ni laika n lu ai amyu n re ai, chyu sha kau she re ai ni wa. Laika gara hku n lu na ni. N lu yang laika ngu literature lam hkum tsun u ga le. N rai. Dai majaw The Lost Book ngu ai ya du hkra, dai hte seng na manau maga galaw, Jinghpaw ni hpa rai manau nau ai. International dancing. Ya Michael Jackson si si ya gade na jang, Presley ni, shanhte grai hkra grai rai tim one man show. Manau gaw mungkan ting mai ka. Manau wang she kaba na. Dai zawn e ya, mawa ni gaw mu nau hte nga, mu nat hpe jaw sa, mawa ni shawa. Bai gala na ni, shanhte sinhpaw re nga, dai hte jaw ai. Anhte gaw, ndai ni ga n prat nga, no. Sinhpaw dan layang kaw na yu wa. Dai gaw she anhte gaw nau kraw si na shan hpyi laika ju dup sha gaw. Dai gaw jinghtaw pa na, November praw 11 shagu hpik tsa n garan ai, no letter of invitation for Thanksgiving. November 11 jang nang nang sa wa, nga yawm dik hkun dun sa, mawa madun sa, kadai madun sa, Jinghpaw madun. U yawm nga jang dai kawa shadaw sharawt da hpring hkra, yawng a shawng mara raw kyu hpyi poi nga. Dai zawn rai na, anhte dai kaw nga ai ndai, da shi brang awng nga dai rai nga, nye kahkri sumlut kasha la da. Shi tsun yang she, nnan ni gaw dai shan hpyi laika wa she jahkrawng ngu kakang jang she, manam pyaw wang he kachyi mi sha, bai kraw si bai sha rai sha kau na. Dai hpe Ola Hanson tsun ai, laika hpaji gaw kata da, akraw hpaji gaw she gara re amyu re, ndai ni, ngai deep skin gaw ngai tsun ai shut sai. Ndai amyu gaw, ya ndai laika gaw rawng, mungkan world flood hpe chye ai amyu 35 gaw sinhpaw nga anhte lawm ai, Myen ni n chye ai, Sam ni n chye ai, ya nang hkan na she Polynesian ni chye ai, dai hku she nga Israel ni chye ai, dai re majaw, ngu mayu gaw anhte Jinghpaw Wunpawng ni ahkyak ai. Hpa majaw anhte kaji kadun mat wa i, nga jang, ja tawng ningchin kaw yu yang, anhte majan kaba hkat ai gaw, loi mi mung gumrawng mat sam ai. Dai re majaw, Israel ni hpe 40 ning sha woi kayin ai, anhte 65 ning ngu gaw, Israel hta anhte grau sawt ai ni i, sawt ai ngu ai lachyum i, Hparishe ni lang. Dai gaw, sawt ai a lachyum gaw, unsincere nga ai, sincere n byin ai, loi mi, dai sawt ai ni e, dai zawn re majaw, hpang jahtum ndai mi ngai tsun ai migratory gaw i, dai nga shaga awn tawng gaw shi hkum shi sat u nga dai Yesu hpe jen ai ten kaw mai byin ai. Dai gaw anhte IKBC ni bai hka ja ga le, ya gaw, AI ni nga sai bai na, genetic hpaji ni i, carbon test ni mai galaw. Language, anhte gaw mother tongue, mother tongue yawng, ya ga shawng anhte gwi nga, Miwa gau nga ra nga. Myen gaw hkwi bai rai ma wa sa, Kayin ni kaw dung htwi bai nga. Rai timung, all are, the mother tongue is from Jinghpaw Wunpawng. Dai majaw Jinghpaw Wunpawng ngu shamying ra. Ya Wunpawng hkrai ngu ai dai gaw four ndai rawt malan a matu she re. Ya 2018 ning kaw na gaw Sam Mahkawn nga ai nga. Sam Mahkawn gaw ga makoi ra nga. Du kaba 6. Shawng lam mung masa masing. Dai gaw ya, Jinghpaw laika mung, Wunpawng laika nga, Miwa mung kaw na bawk nawng ja BONO. Dai ni nlang saga, Kala mung de mu, ndai jau, Urang jau nga galaw nga. Ya gaw, ya anhte Chyum laika la, Ola Hanson a dai hpe lang na gaw. Hpa majaw nga jang, mungkan gaw, ndai literature lu ai amyu 481 gaw Jinghpaw rai taw nga. Bai Jinghpaw Wunpawng hpa majaw lang ai. Wunpawng ngu ai byin wa gaw asan hta tsun na, htining rai jang, 100 ning hpring na. Wunpawng ngu maw mi tsun, ngai nanhte hpe shaman sai le i, wunli lu wunkau gu ngu na, anhte wundan tu wa na matu ngu na, shapawng yawng hpe ma la re galaw ai. Shing rai ndai hpe ngai yu jang, ndai hkalum ga nga ni, grai hkrak ai yaw. Nkau mi gaw shakram ga nga, anhte hka ni gaw shakram ga tsun, kai ngu sat law, saw law, hpang bai katut gaw law nga sui sha re. Ndai jaw ai. Ndai gaw, shaman na ngu gaw chyawm kaji mi sharai shangun mayu la. Ndai sara Hkalum gaw hpung up wa a shaman ga nga shi, shi a dictionary i, dai hku lang ai. Bai na she, ya anhte kaw 23 ning galaw ai, Chyum hpyan laika ntan htat ai nga. Dai kaw gaw, praying for blessing, akyu hpyi shaman ga ngu mayu gaw, ndai kaw hpung up wa nga jang mu, namman jaw hkam sai. Akyu hpyi nga jang, amen lawm ai. Ngai shaman ai gaw mi gaw, Greek n bung ai yaw, ngai gaw nem ai. Sara Maw San Awng shaman ai gaw, Karai Kasang a namman jaw hkam ai majaw, akyu hpyi, shing rai hpung up wa shaman. Ndai gaw ka jang ngai wa, hpung up hte maren rai wa zawn zawn nga le i, dai re majaw n htuk ai. Dai majaw nang gaw akyu hpyi ngu yang ngu, akyu hpyi grau hkrak ai. Akyu hpyi shaman ga nga jang, shi gaw ta lalam ra ai, myi di ra ai, kawa kasha chyoi pra ai wenyi masum rai ting dai, amen ngu lawm ra. Mi ngai nanhte hpe shaman ai gaw amen n lawm ai. Nye kashu hpe shaman ai gaw amen n lawm ai. N mai shabung ai. Shanhte namman ja. Dai re majaw, ndai grai hkrak ai gaw, aloi sha re le i, ndai gaw akyu hpyi shaman ga ngu nna, IKBC ni, KBC mungkan hpe, anhte i, zasu, bai mi, hpung masha ni yin la ai ga shaka, hpung masha ni nga jang gaw, hpung sara sarama ni n lawm mat sai lu. Wora, within bracket gaw, church covenant, church gaw hpung hte re gaw, dai yawng masha hpe, nang kaw na le i, KBC hpe nanhte, dai masha ngu dai nlang saga delete galaw ga, ngu paw ni le ngai ya mi lusha mu na kun dai ni nanhte daw dai, tsun na matu wa shi hkrai pru wa. Dai majaw, taw ngai gaw The Gideon International Convention, dai kaw gaw, The Christian Business and Professional Men's Association nga hte, ngai gaw nang shagu sai, 88 ning kaw na ngai America du sai. Dai kaw ma American ni gaw, nayi hpe hkrit ai amyu hpe ra nga, benediction 1 minute sha jaw, boma nga jang, 3 minute sha, ngai gaw, dai nye shawng na Pakistan na nga jang, 6 foot ta lahkawng sa na, nang gaw bai hkra matep na hpai shapraw wa. Bai na zuphpawng dinner, 7:43 minutes da, kai. Dai hku manu shada n, anhte gaw nayi hpe dang ai amyu le. Ni hpung kaba mashang wa manit law. Ngu mayu gaw, anhte a ndai i, hpa baw ngu i, KBC zuphpawng hkan mung grai lawm sai rai timung, dai manit 15 jang, 16 du na, gade bel tum tim, hpang jahtum hpa tsun ai. Ngai tsun n ngut nna byin wa manghkang kadai lit la na, ha? Oh, tsun nu. Dai baw re. Anhte nung nang chyum chyawm gaw, sara ngai hpe ne te ya le, ne timetable adjust nga jang, sara ngai gaw ngai wenyi shung jang gaw da, manang ni a class hpa n seng da, ngai gaw hkaw taw nga na, ha, dai hku gaw n mai law ngu. Nang wenyi shung ai gade na na ngu, n chye tsun ai. Ndai zawn re hpaji gaw mi, kraw kaw na gara ai yaw. Dai majaw nang gaw ya, nanhte ngai na taw nga, sheng mawng sheng hkang hpa nyang, dai nan n-gun re. Unity in diversity ngu dai he re gaw. Mungkan gaw ya dai lang ai, not more than two decades. We are using since BC. Dai hpe ma n-gun shatai ga ngu tsun yu. Yan dai laika buk hte seng na gaw, mi tsun ai i, dai shaloi anhte gaw, Chyai Hku majoi gaw, Qumran manau tum ai, Qumran ai ngu gaw, dai kaw na anhte, ndai British ni hte ngu mung, shanhte n du jang, anhte kanang du mat na byin n chye. Dai majaw British hpe mung, anhte gaw chyeju dum ra. Dai kaw na, manau a mying gaw, Rwanga a npawt re Dumlang Shang da. Dumlang Shang, ya Rawang ni wa san yung n chye. Rai timung, Ola Hanson a research gaw Dumlang Shang. Jinghpaw ni gaw wa htam htam ai. Wa nga gaw wuloi, wuloi, wula, wuyi. Dai hpe htam ai ngu shi nan le i, nga shaga awn tawng wa. Dai shaloi nang gumon she n woi sat sadawng, nanhte IKBC ni. Dai re majaw, anhte Jinghpaw ga shaga mat wa na ni gaw wa htam htam ai nga. Dai zawn re, yawng nang gaw lawm ai. Dai ni ndai tsun jang, wora, moi hpung up sara langai nga la, တစ်ယောက်တည်း ကျန်လဲ ဟောမယ် ntan re kaw na re, lu hka matawn da, tsun, tsun, tsun. Nkau mi gaw nayi yum su su na wa ma, nkau mi gaw ma mahti jahkra na wa ma. Jahpawt hkying 10 chyen kaw na hpang ai, shana hkying 11 tim mare langai mi gaw naw du. Ai, she ndang hkam ma sai, shinggan mu pru, pru, lu hkam ma ma. Nang nye mungga grai madat ra i? Nang hpa tsun ai ngai n chye da. Nang pru jang ngai zaw hkat na matu. Ya ngai mung, ya nye mying gaw Lasi Bawk Naw, Lasi Bawk Wa, Lasi Bawk, Lasi Naw Bawk, Myen hku mai hkye ra, ndai lu makrang yang n tat ai yaw. Dai majaw, anhte gaw ning rai hkring, American ni ndai hku ra, cutthroat, ha? Ya ngai cutthroat kadai madun na hku ngu. Rai tim kachyi mi naw tsun nga le i? Ngu mayu gaw, ndai laika buk mu. Ndai gaw sixth edition re. Sara kaba Saboi Jum, shi ngai e ana na hkun tsun ai gaw n chye. bat mi hti na ngai tsawmra bran ai yaw gaw nga le i. Ndai kaw ma, ndai Jinghpaw nta gap ai lam ni. Anhte gaw, ndai Ola Hansen gaw mai byin yang da, ndai wusum sum shangun mayu da. Anhte bamboo policy, kawa sa kran la i, shadaw jun, wora walu bai kran, nang de loi tsaw jang li de bai hpyawt di kau. Dai hku re majaw, nau loi hku nga le. Dai re majaw, shi gaw wut wa hpang ni, dai galaw shangun mayu hku rai nga. Ndai gaw, anhte ndai gaw, nla dap ngu lawm ai. Nla dap ngu ai dai gaw, anhte a kahpu, anhte a manaw re hku nga. Magam, hpautau hkang, labya hkang nga dai, hkang ngu ai dai, ya hkyin, ya nanhte nang kaw mung hkying mun gade nga da. Mega church ni lu ai, dai anhte kahpu rai nga. Dai hkang ni mung kalang mi ngai he, ဆရာ နည်းနည်းပြောပါဦး။ ခင်ဗျားတို့ အစ်ကိုတွေက ရှေ့က တအား မြန် ငှက်ပျောပင် ခုတ်သွားတယ်။ ဒါနဲ့ ကျွန်တော်တို့က အော်လိုက်တာ ရော်နာစောမော် ခဲရကအေးစော ယံဟစီ ရော့စဟံ အထောလောဘီ အထောငိုင်းငိုင်း ဆိုကတည်းက ပျောက်သွားတယ်။ ဟာ ဆရာ ချင်းစကားပြောတယ်။ ဆရာပြောတဲ့ဟာ ဖလမ်း ဟားခါး ထီးတိမ် သုံးခု ပါတယ်ပဲ။ ငါက chye mi brawp dat ai wa. Shangai nye kashu langai hkang ni sa hpying hte, ကျမ်းစာမှာ သင်တို့ အချင်းချင်း ချစ်ကြ ချင်း နှစ်ခါပါတယ်။ ကချင် ကချင် ရှာတာ မပါဘူး။ Shanhte ma hpu bang ai nga myit shana wa rai nga. Ntan de, ngai htingnan e, ning gawn sai tsi wa ndai la yu, sen shi dang gaw mi rai kun, ngai ning rai lu yung gaw, hkying chye zawn she re, hpu bang, hpang e bai wa hte, hpu baw, mun chye she re, sen matsa, ha? Hkang ni kaw na sen matsa hpu du hta ngaw ngai sha re ta. Dai hku rai nna, ya ndai laika buk kaw gaw, ya ndai gaw ahkyak ai gaw, ndai jaw masat kaw na i sha pa ngu gaw rai sai. Shing rai nna, ndai Hpimaw Kawlam kamhpang hte seng na Chu Ing Laing sa shaloi, sha pa dat bung, ndai gaw ningbaw kaba brang seng ni, Wo Shan Lum ni, Lawm ni, U Nu ni lawm nga. Shing rai nna, wora langai, ndai gaw mi tsun ai. Shu shi ngai hpe chye amyu sumshi manga wa anhte lawm ai. Dai gaw ngai arrow hte madun ta. Dai re majaw, myit n kaji ga yaw, myit n kaji ga. Ya Kachin era gaw nang, Lera, Texas na da shi gumsan a kaji chyoi hku rai gaw, anhte shaning 4000 rai sai. Shaning 4000. Nga jang gaw, ya nang de, Lera, Texas kaw sang de Cherokee, Red Indian, shanhte ma nhka mut n tu le. Nhka mut n tu re he, an sa yung she, da gaw she gaw taw nga. She shan a wut sung hte an ma dem re, 4000 raw. Dem re, 4000 raw. Shing rai nna, ndai, a lagaw ke, nga jang she, ndai, Chicago, ngu kaw na Chicago byin ai da. 4000. Dai zawn re, shaning 2000 rai sai da. Dai hpe researcher ni hkan mat wa shaloi, u Alaska hku shang wa, hpang jahtum gaw Nnu Chyangju kaw du wa. Dai kaw na Lisu myu mi gaw, n-gup mun nhka mun n du ai. Dai ni sa wa shaloi she, nkau mi gaw Japan kaw nga, nkau mi dai kaw du. Dai moi ning assassinate katut ai Shinzo Abe nga na ga n rai. Ngai Abe nga, no, Abe da. Lisu mying hte re da, Abe. Ha, rai n rai gaw i, shanhte n rai gaw n tsun kun law gaw ngu le i. Dai majaw, ndai kaw nga ya ndai, mani nang ne sa wa wind turbine ni la. Wind turbine ni kri ai, dai kaw bang ai gaw, ndai rare earth ngu 17 elements nga ai. Rare earth ngu i. Dai kaw na, dratsin 17 kaw na, terbium hte dysprosium ngu ai, dai bang ra, dai gaw. Hkrai ya hte Iraq kaw bawm wa shaka B-2 stealth bomber i, ko pyau ling pya, dai gaw dai bang. Dai gara gaw pru shadu ai. Shanglawt ni u bai shara gaw le. Dai majaw, Xi Jinping wa, moi gaw, e, nban la, hkwi myin sa wa re. Kun maw, yin chyang sa wa, mangshi sa wa, mangshi mu dai, Zaiwa ni, mangshi nga, shanhte lu si nga ra nga. Ya gaw, n re, shanhte majaw, laisa de sa ra. Ndai refinery gaw mungkan ting n lu galaw. Ya India mung, anhte kaw na raw mai la. Rai tim, refinery gaw mawa hte American sha chye. Dai re majaw, dai hte tariff gaw, ndai Donald Trump dum daw wa hpe, Xi Jinping wa loi mi lu tsun ai gaw dai, anhte a ginra kaw nga ai terbium hte dysprosium rare earth a majaw re ai. Karai Kasang dai ram jaw da law. That's why kyu hpyi ga nga jang ngai nau baw n kum ai. Chyeju shakawn ga nga jang, king kum. O nye, atwi nye mu, gun shawng gaw, Yesu wa ning kyu hpyi e sumla na kaw n kap nga, le ra na pa hkan kap. Kaja wa myi hte hpaw nga. Kyu hpyi yang Yesu myi n di gaw nga, shi galoi n di law. Ra hpung tau hpa galaw ndai, hpung sarama hpa baw ni hta si lagu sha yawng shi chye. E, dai zawn re. E, dai re majaw ndai, anhte ya Lisu ni lama, shaning 2000 ni gaw teng ai nga jang, ndai gaw anhte manam n re yaw. Kachin chyawm mi gaw Lisu pa ai. Dai re majaw, myit n kaji ga. And then another reason is here. Ndai Maymyo inquiry ngu, phase ngu ra nga. Ndai Pinlung htu ngu dai hpang, na dai gaw, U Awng Ba nga dai gaw. U Awng Ba ngu gaw Sam re, rai tim Marip Awng Ba da. Marip dai ni, hpa majaw Marip nga ai, Wa Byen ga ngu nga ai. Shanhte ndai ni gaw Tai Hkamti nga na, Tai ngu saw ai le i. Dai Singkaling Hkamti nga gaw loi nem. Dai majaw Awn mu nga ra nga. Dai majaw Awn nga jang Lu re anhte ma. Kaw Awn nga n nga, Lu Awn nga hta nga. E dai ni. Manam ga nanhte gaw galaw na rai nga lu. KBC hpe pyi gaw mying ai lahkawng tsun sai le i. Hpung masha ni yin la, ta hpung sara ni gaw n yin la sa na i, dai ra nga. Ya dai nambat mali gaw, hpung kaw na shapraw ai ni hpe kyu naw hpyi ya na nga, dai ma Myen gaw n lawm ai da law. Yangon la ni hpe ngai ning di da jang she, dai ni myit raw nna hti yung hpe, dai hpung hpe pyi dai ram ninghkap sai ni hpe me, shapraw kau jang rai sai le da, shanhte gaw Satan rai sai da. Hpa majaw kyu naw hpyi na, lawan hpyet KBC ni. Dai majaw, nang KBC ka da hpe anhte n mai hpyet ai yaw. Hpung na shapraw tim kyu hpyi ya ra, laksan hpyi ya ga. Dai gaw Yesu ra ai dai re. Yesu ra ai dai re. E, dai ma tsun mi wai, shangai nan. Ndai gaw, 1956 ning gaw, ndai Miwa mung Peking gaw, Hpimaw Kawlam kamhpang hpe jaw kau na shaloi, sa bawng ai gaw, Jinghpaw mali lawm ai. Sama Duwa, Sinwa, Nawng, Shanlung, Zau Lawn, Zanda Sing. Tamai win, ndai sumla ni ngai shanglawt ni mung grai jaw sai lai sa de. Shanhte lang ai kun nna. Dai majaw, sara saboi chyum tsun, "Bawk na ndai gaw, dai sumla lahkawng hte sha pyi ram la sai nga. Ya ndai gaw masawp amya ga, ya Mesopotamia nga gaw anhte sa gasat ai shaloi na, Jinghpaw hpyen la ni e woi sa ai. Shing rai, dai kaw gaw ndai hku re da. Ndai conventional war ngu ai, Jinghpaw ni n chye gasat ai shadu, Jinghpaw ni hpe gaw, ya ngai na research hku rai jang gaw, ndai unmatched jungle fighter, ndai hit and run, ndai guerrilla, bai na she ndai commando, ya nang hti yu yang she, mani he, nye laika ndai Let's Raise Our Eyes ngu ndai rai jang, dai nye kashu hpe sa woi American wa he, the founder of the CIA is Kachin American Rangers, Kachin Rangers kaw na re bai nga ai, Green Beret ngu re da. Dai ni anhte, nanhte n chye ngu ngai n tsun dan ai gaw. Ya ngai America du ai moi 38 ning kaw na ngai du sai. Nkau mi pyi rai n shangai. Rai timung, ndai lang da golden chance, golden opportunity to come to this place to explain and explore who are the Kachins. Ndai gaw grai rawng ai Jinghpaw. Majan gasat jang alawng pru wa wa re ta e. Ya ndai lang gaw ngai Bandula Jinghpaw re ngu ka na da. Sa pe si se ye ni, ngayit ne, ngayit ne larip re ngu. Nga jang, okay. Sa pe si se ye ni 10 ya jep na nga 5 ya hte ngun mat ai. Very interesting. Dai gaw langai yaw. Min Aung Hlaing wa Ola Hansen a, anhte tsun num ga na, dai mi ngai tsun ai, Yoba laika gale yang, shi dai gaw lungkran kaw sa gale, lungkran nga tim dan ren ta hte ya. Dai hpe ye sha kapaw na he, dai hpe tawk na, Ola Hansen nawku jawng galaw da. Dai wa kanga wa sai law wora mi gaw, mai sak hpe ye nan ji shadu na dai hte galup dai ngu jang, lauban hkun sa kalang wa galai. Shi mu dai gaw hpung up wa shaman dat ya na gaw, lauban hkun sa mu mana maga lung seng wa awng chyu awng nga le. Shing rai na, mi ngai nanhte hpe hpung up wa hpa n nga tim, ngai ahkang hpyi na nanhte shaman ya ngu dai. Ginlen da ya la. Na ya ku ngu ya, lachyum nang sharin ai wa gara hku n ni? Lu le ji da. Lamu kasa n shaman ya jau n tat na nga lu. Bai na, Rebecca nu, n mai shaman Esau hte Yaku, n mai shaman ai majaw, dai shaloi sat ai sagu n re, bainam kaba hte kaji ai, kaji ai gaw hpyi, dai Esau hte bung hkra nga shakap ya, kaba gaw namhkyen hte bung hkra nga shadu jaw. Ya ngai, anhte KBC sara ni homework manam ga jaw wa ta. Dai shaloi, hpa baw shan sat ai law, sagu re law nga dai law, mau bu bai na. Langai e nga jang, langai gaw ai ram ai gaw, ndang sha gaw, n re lahkawng. Dai majaw ngai gaw mara tam komiti ningbaw galaw wa ya, shaning 50 ram rai sai. Dai hku, mara tam ai nga timung, ngai gaw mahtai gaw nga le i. Ya pyi nanhte hpe ngai homework langai jaw na. Kai ya nang gaw nanhte htinggaw hkun nga, shada da hkungran hkat ra sai i, kanam yaw ra sai, dama tam ra sai kai. Nang gaw grai tsaw ai, nang la na kanam gaw nem jang gaw, n mai gaw, n rai i. Shan hkawng tsawra hkat timung, kaning ngu na wa, grai au ai i, she cheese mu n chye sha nga baw le, dai zawn byin na, nga jang gaw, dinghku n pyaw sa. La wa bai nem na num wa bai tsawng dai hku sai. Hkri ra wa le. Wora, Doctor Hkyen Naw tsun ai hpa. Shi hkri wa ning hkam mu chyu masawp jang, ndai gaw, lama mi gaw nyan sai ngu na he, shi kasha jaw shan ai. E hkri, nang dai nhka mun masawp sawp re u kaning re ai, hpaga yim ga wa myit da n ta nga jang, tsa e, hpaga yim ga hkum ngu, ndai kara hte nhka mun kara hku matut ai i, lapran gaw myi ma lahkawng tu, nadi ma n-gup ma, dai zawn e, balance n bung ai le i, dai ta she, rau bai nga jang mu, nang de nam, okay, cheese tsa dat ai, di bai le tsa dat ai i, sagu shan chye sha, nang de chye sha e. Nga jang gaw, life is nothing. Dai gaw normal life rai masai. Nga jang nanhte kahkri kanam kaning re hpe tam na, ingtsa. Dan e, ingtsa tsawmra jaw gaw da. Dai Dawi hkawhkam, Bathsheba hte shut ai nga na Dawi gaw, dap hkun galwi lachyit nba hpun na tawngban ai majaw Karai Kasang rai sai. Rai timung, Dawi shat sha hkru na shana hkying 5 grai kashung ai ten gaw, htaw, waranda gaw hkawm yang, hpa rai Bathsheba le, Dawi hkawhkam mu na gaw jakrin hka shin ai i? Nga jang gaw, Dawi shut na matu Bathsheba wa gunglau ai i? Dai rai nga. An jang gaw na sara ni lawan tsun ta, dai n tsun yang hkum hkawm nga, n rai ngai bai wa na. Dai gaw she, Dawi hkawhkam gaw Bathsheba hpe shaga sai gaw, shi hpyen jau bu Uria hpe mate machin lai i, nang de gasat dang wa yang, nang de bai, dai gaw gasat nang de si ma. Shingrai na he. Dai hkawhkam Dawi, dai hku rai na shaga na, hkum jasan jaseng na wa ai bai nga law. O dai ya, Egutu mung gaw, ndai Yawsep e gaw i dai, sahte jan, lie on me nga shaloi palawng raw na hprawng ai le, hpa rai, Bathsheba n hprawng ai i? Dai rai nga, brainstorming jaw wa da. She shata lahkawng na jang ngai ma hkum rai sai nga bai sa tsun ai, Chyum laika hti yu mu. Sara ni, dai ma ingtsa. Bai na Abraham, Isak hpe hkungga nawng na matu Ararat bum de hpa majaw woi sa. Mayam ni yawng e tawn. Hkungga shan hkra gaw ta? Hkum shaga dai nang hpun hpai. Dai gaw galaw. Sat hkyen ai shaloi he Karai Kasang, na makam masham ngai hkap la sai, na kasha hpe hkum shan. Htaw ra sumung kaw na sagu, sagu n rung tu ai, dai chya taw nga dai sat u. Ka, sagu n rung hkum tu ga le. Dai hpa baw sagu ta? Jinghpaw mung gaw nga ai sagu ngu jang. Dai gaw ngai tsun na, blue sheep ngu ai dai re. Anhte gaw nga, hkyen kade hkrat tim, dai gaw n rung tu ai, blue sheep nga timung, ahpraw san ai. Dai gaw kachyi mi, dai majaw Karai Kasang a yaw shada lam gaw, Ararat bum kaw hpa majaw kasha hpe sat shangun ai. Dai rai nga, shi gaw hkyen bum hte, hkyen bum, dai re ai majaw, dai blue sheep yu wa nna, sumung kaw wa dau nga ra. Dai majaw Karai Kasang ndai IKBC ni ya byin mat wa yawng gaw blessing re lu. Count your blessings. Okay? Dai hku re. Shing rai na ndai gaw ya, why? Ndai mi ngai tsun sai, the founder, the forerunner of the CIA ni hpa ni byin ai dai gaw, Karai Kasang anhte hpe golden chance jaw ai. Dai gaw hpa baw ta nga jang, ndai formidable Japanese troop nga ra nga ndai. Japan ni a doctrine gaw, Japan mungdan hpe gasat asak ap nawng ai ni gaw, Japan gaw masha bai byin ai. Nga dai wa she, kayat bang ya sa gaw, nga jang si n gwi le. Dai shanhte hkrit ai wa Jinghpaw ha re ra, hit and run ngu dai ra nga. Hit and run na, pung pung pung, na kadoi di, sui. Na hpa rai kadoi di ai. Dai General Stilwell a, ne nanhte American. Dai shaloi gaw Foster rai kun re hpang shadaw. Jinghpaw ni hpa rai gaw re i nga jang she, Japan na kadoi jahkraw na, kawa n dum gaw hpai sa. General Stilwell, nanhte Japan sat ai nga, hpa baw sakse nga jang, n dan re gaw, kawa n dum ru na. 2 years, one Japanese, ngai gade sat ai nga. Nhpan naw a hti yung pyi Japan 60 sat rau sai. Naw seng, samung sha ni, nhkat naw seng sat sat ai mung mana n ga. Dai kaw na e, ndai si ai ni hpe n mai kadoi ai nga dai bai htu, Stilwell wa kam mat ai. Kam mat ai. Dai lam ni yawng nang gaw rawng. Shing rai ya, ngai gaw trilingual bai rai. Moi ya kadai gaw, kai, nang she Jinghpaw, English, Myen, myu masum lu ka gaw, sahtawng htu kaw na nang re nga, ngai pyi nbung ntsa de tsawmra mi poi ma, ngai wa myau chyai de. Anau tsaw wa nga n bai gumhtawn hkran. Dai ni ya lawm sa ai. Shing rai na, hpang jahtum langai tsun na, ya, nai hkum mi nga pyi jan wa. Dai gaw Min Aung Hlaing, hpa majaw, Ola Hanson a nawku jawng hten wa ai, wa byin ai i? Tsunnum hpyen htam ngu wa helicopter bed nga ai, dai man ai, howitzer 105 nga ni yawng tawn da ai. Mawlaja bum ngu ning re ai re gaw, hprawng ra mat ai. Dai shaloi wa he, shi King Kong ning gaw, King Kong hkun ning gaw lung wa, mi chyalan. Dai ni tsun, hey, ခင်ဗျားတို့ ဘုရားကျောင်းတစ်ကျောင်းက ခင်ဗျားတို့ သွားရှို့တာ မီးမလောင်ဘူး ဟုတ်လား။ ဟုတ်တယ်။ စိန်နှမဘုရားကျောင်း ဟာ ဘာဖြစ်တာလဲ။ အဲ့ရွာအကြောင်း ပြောစမ်း။ Ndai le, Brigadier masum htan di, dai wa gaw yawng a shawng na မြောက်ပိုင်းတိုင်း တိုင်းမှူး re. Yawng a shawng gaw Ne Win re, Ne Win hpang shi, kumhpang, dai majaw ngai dai Foot Wing gaw, kumhpang tindan sala gaw, mungkan ting gaw nambat langai lu. Jinghpaw, Gauri, Ihteng Gauri. Dai re jang hai, dai ni na jang hai. Ha, ဒါ ဗိုလ်ချုပ်ရွာအစစ်က ဒီမှာပဲ။ Brigadier တောင်ကြီး၊ တိုင်းမှူးနှစ်ယောက်လည်း အဲ့ဒီက ထွက်တယ်။ နောက် လဆန်းနောဘက်ကလည်း အဲ့ဒီက။ ငါက သွားပြင်စမ်း။ မင်းတို့ ဗန်းမော်ဗျူဟာမှူး သွားပြင်။ အရက် contractor နဲ့ပဲ ပြင်။ ဘယ်လောက်ကုန်တာ အကုန်ထုတ်။ ဆင်ပြီး ခင်းကထပ်ပဲ။ ခင်းကတဲ့ ပြင်ကော။ ဒ်ဖဲကော ငါဖးဖို့ရဲ နန်းတဲ့ဖဲ sharing ကလောမျိုး ဤငါချာ နဲ ဒန်နီအဲလဖဲ Babylonia နီ ဝဲမတ်ဝါဖန် ဤ ဒဲ ယေရုရှလင်ကောနာ ဂျာကောမ်နီဖာနီ ဒဲ ဝိုင်နီဖာနီ လိုရ ဖန်ရှုံးကော မပြင်းဝါကြံဟဲ ဒဲ ပုန်ခူးနီ ဘိုင်းစာကလော်ရလဲ ကျုံးလိုက်ကာကော ဒဲ ခုလော ဒဲ မျိုး ကရဲကဆန်းအမြစ်ချရဲ မင်းအောင်လှိုင်ဖဲဝါ စနုံ ပင်ချုံးလဲ ဒဲ နိုးကူကြောင်ရှာနဲ multi-purpose hall ဒဲ မူပင် ရှင်ဟန်ဒဲ ခလုပ်ခမ်တာ ဒဲကော နေကလေးထင်းကနာဘဲပီ ဒဲမကားတဲ့နာ အန်ထဲ ဂျခရိုင်မပေါ်တာ ဒဲမူယုံကယုံစံ ဒဲမူပင် မလီပင်ကောတာရ ဒဲဖောင်းရှက်ရှိပါ အာဏာထိန်းရတာ သိမ်းတာမဟုတ်ဘူးနော် ထိန်းတယ်ပြောတာ ပြော သမ္မတပင်မှာစံ ကရဲကဆန်းရှုံးငုံနေ ဒဲဖဲငါ လဲကပုန်ဒဲကအာဏာတွန်းအားငါလေ ငါဖဲကနောငါဒဲ ဒဲဝါ King Match ကို စိုင်မလီရှိမငါကော ဒဲ ခွန်နောင် ခွန်နောင် ကဝါစွနဲ ခွန်နောင် ဖျင်တပ်ကောနော ငါခွန်ပရူ ငါဒဲ တွေ့တတ်ယို 75 Golden Jubilee anniversary wa nga. Dai majaw ya nang IKBC ni kaw mu, Karai Kasang a yaw shada lam hpa rai kun n chye ai. Competition ngu dai i. Dai Yoba dai anhte tsinlung kaw wa gale, nanhte hti yu mu. Yoba hpe galaw na matu Karai Kasang hte ndai Lucifer wa le, hpung hte she galaw taw nga. Dai zawn e kaw ngai gaw Yoba n sa tai hkrup ai mu, chyeju daw gaw. Nang Yoba ngai hpe galoi mu, nang kam ai ram chyam u nga. Hkai Yoba, dai wa gale ai, ngai na hti re nga ra nga ya, Myen gaw hti. Dai majaw ngai laika hpung hte ni ga, nanhte kadai mung akyu rawng na re. Dan rai nna, ya nang gaw dai Byuha mu nan, Byuha mu nan, ndai 2007 ning a December gaw ndai Hkalam Samson lung ai shaloi, ndai Christmas Eve gaw mungga ni ngai yawng hpang da. Da tamai win, tamai win rai ndai ni gaw. Dai majaw, ndai laika hpe, this is not my imagination writing. This is a collection and research only. Ngai dai ram atsam n nga. Dai re majaw, anhte nang kaw du mu mi tsun sai le i. Anhte kadai hpe, ya ndai reparation debt, ndai bunglat hka wa ra nga, ya hte, an lahkawng ndai Louisiana sa shaloi le, Doctor Lahpai Shawng Htoi mung hkan sa. Dai kaw na, shi gaw 7 Battalion na Kachin American Rangers a dap up wa, Major Lukan Junior nga, shi si mat sai. A Thousand Places Left Behind nga laika buk. Dai gaw hti yang Jinghpaw hpe shakawn da da wa ngai gaw, she kaya wa na daram le, shi mying mung ka-ang tsawng lai da. Dai shi dai demolition sa galaw shaloi, ndai, she, dai mita punghkaw sa jahten yang, shi lagaw shaja kau shaloi she, Japan ni du re shaloi dai, ndai lashi la wa, dai Bronze Star lu mat wa, Dingying nga dai wa, dai wa, maga mi gaw Thompson gun kap, dai wa n grai tau, dai 6 footer Luken wa hpe karawt rai na hkye da majaw, shi mying gaw ka-ang tsau lai da. Shi gaw Lahtaw mu n rai, Lahpai mu n rai, Tsingnan mu n rai, Lasi n rai, ja ka-ang tsau lai gaw, shi asak bai galai le i. James Bond a saka, "You only live twice," nga baw le. Dai baw. An lahkawng de sa na. Dai Hidden Story ngai shi kasha Emily nga nga. Ngai hpang jahtum ndai ni shawng de rai ma, "You are my sunshine," nga dai, she nanhte ma dai shakyang da mu law. American moi na ni gaw dai mahkawn dan jang, "My only sunshine," nga ngai wa dai wa chye gaw. Emily e lu jahkrap kau da sai yaw, nanhte yawng nga malai, nanhte n lu jahkrap, ngai jahkrap kau da sai. Ngu mayu gaw, anhte ni emoji ngu ai mu lu ai, laika ngu mu nga yang gaw hkum tsun ai. Rai tim, Ola Hanson gaw ndai, Jinghpaw laika galaw shaloi, ga hkum mun jan re gaw she, shi ndai nsen, ndai phonetics, morphology, i amyu myu shanhte nga le dai. Anhte Gauri ni gaw wa malaw mat timung n shakap ai le, shaji binlang sha, marai masum hpe interview galaw yang shi myi man ting hkyeng mat ai. Gade manam na i hpa, toothbrush mashi wu, Colgate n nga. Dai kaw na she shi gaw mun jan hpe, lingua franca byin ai hpa baw i nga jang, Gauri ga no. Ya, ndai chyum laika Gauri ga n lawm ai. Dai wo maru nkau mi tsun, maru krung kaw rai gaw, chyum laika ndai maru hku hkru ai, no, anhte Gauri krung kaw wa nga ai. Dai lingua franca byin na gaw masum nga ai yaw. Dai gaw hpunggan ga, lahkum lahpai ga, lana ga, dai masum hte galaw. Ya ngai gaw Ephesians sharin yu ai. Intro matsat lang re lu. Hpa majaw, hpa majaw. Ndai Romans mu dai hku re. Shi a Romans gaw, shi gaw Spain de sa na matu, Romans hpung masha ni hpe shangang shakang ai re. Ya anhte nang gaw, ya buga de ngai htet da gaw, Yawshu a laika daw kaba 1, dai sharin mu. Myit nden shaja masum lang. Ya nanhte ra jang mu ndai Yawshu a laika dai sharin shangun mi wa. Dai re majaw, Karai Kasang lawm jang, kadai hpe mu shi. Ndai Israel ni ya na zawn byin wa hkra, Hparao hkawhkam a myit shaja ya, ngai hti na de myit shaja ya hpe tam jang gaw, 19 lang mu ai. Nkau mi gaw 21 lang re nga. Rai timung, ngu mayu gaw, ndai Madu Yesu hpe hkye hkrang la hku hkap la nna, Karai Kasang gaw asak daju re i, mying ngai tsun sai le, hpan wa ningsang, chye wa ningchyang, asak daju Karai Kasang ngu hpe hkap la ai shani gaw, anhte htinggaw 25 mi rai yang rai, 200 mi rai yang rai, hpa n tsang. Dai re majaw, ndai ni hpe ngai ten, Myen hku nga jang 20 ning ngai lungsang grai awng hkraw, ngai ting hkam sha. Dai ka tawn da hpe ya nang kaw loi mi du wa. Ndai langai shagun shabrai nang kaw du hkra rai, dollar 20 na, Myen mung kaw na. Hpai li gaw, kilo 700 hkrat, dai zawn e la sa ai, ngu dai ram mi tsun nna, hpungdim dat na re, mai hkye re majaw le gaw na ma dai i.